Киберкобра на связи. Если ты, молодой поц, хочешь получать деньги из CPA сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA сети, и ты станешь богат, мой друг. Кеш жарық, құрметті Қазақстан достарым, мен қасымда жүрмін. Құрметті қазақстандықтар, біз қазір бәріне сәлем. Біз қазір Лондон қаласындамыз. Лондон қаласында неге отырайын деп отырмыз? Кемеге отырайын деп отырмыз. Сәлем. Бұқа алтын. Мына Биг Бен деген сағат үлкен әйгілі. Мына Темза өзені. Жаңағыдай неге отырамыз? Кемеге отырамыз бұйырса. Колесо обозрения. Асылда жүрген жүрген. Ассалам алейкум. Асылу бұл қазақ әлі. Сен менің қаншайымсың. Кеше жақсы қазақ патида болдық. Жақсы кеш өткіздік. Енді қазір бұйырса кемеге отырып, бүкіл Лондонда сіздерге көрсететін болады. Бұл жоқ, бұл дәулет емес бұл. Сәбит дейсің. Сәбит. Сол. Как вам Лондон? Лондон жақсы. Красивый город, только холодно. Вечно облачно все. Так, Аллаға шүкір, қуаныштымын сен үшін. Окей. Ажикенов, қалайсың? Бәріне әлген сау. Қайда? Кеттік па? Кеттік. Все, біз кеттік онда. Хочу, дейді, я тоже хочу. Все хотят концерт. Ну, концерт болғанда. Пати, пати. Хотели пати, нати. Вот такая казахская бригада. Казахская бригада тусит в Лондоне. Лондон, кірлері көріп қалыңыздар кішкене. Кірлерін. Сколько стоил полет? Я не покупал сам билеты, поэтому я не в курсе. Поехал в Джурнберг. Что вы делаете там? Ну, я уже сказал, что это для цели поездки. Здесь было казах пати, собирались казахи. Была такая не вечеринка небольшая. Удачи, рахме. Жақсы мықты демал, бірге күшпен. Воздушный поцелуй. Сейчас я кемеге отырғаннан кейін, әдемі жерлерге барғаннан кейін сіздерге көрсетемін. Жақсы, до встречи.